Hawu. Yintfo yanini leyo? Hawu. Udliwa yini kodwa? Maye Nkosi yami. Hewu, hawu ngiyabonga kungatisa angibongi kufa awu ngibonga ukuthi nje eh, ungifonele phela ungatise No ngitamfonela mpi yakhe ngimtshele ukuthi naye atshele abantu bakhe. Eish kufa kunemahloni mani. Yerre. Ndumiso! Ndumi! Endumiso uyadiva nale ngidivakho. Phela mkhulu Bheseni sondlulile emhlabeni. Mkhulu Bheseni ngumuphi ngilo lotalwa endlini lenkulu. Angisho mina ngitalwa nguNamshali, yena utalwa nguLankosi. Ake ngikwentele le ntfo ibe lula Ndumiso ngoba ngiyabona ukuthi tihlobo tala ekhaya wena unendzaba nato futhi awutati ngalokuthi vele nangikhuluma awungilaleli and futhi uyabona le ntfo leyo angiyithandi landa i yini lokwenjani ilokhu njani mhlawumbe usungibuka emehlweni lanza le nto lena mani i-album Uyambona ke mkhulu Bheseli lengikhuluma ngaye lo ondlule emhlabeni nguye lana besemshadweni wanomiya ya ekomdry ya engamkhuda ngathi hey wena utawulimala somdzala ungagidi indlamu kangaka ya bekumshado wanomiya la nala ngimnaye ngicela kushutha naye ya ya utayibisela le album yeva.